L'interview chef d'entreprise. L'interview chef d'entreprise معك غازي قايد، وموجودة معنا اليوم une enseignante et professeur من l'IHEC. باش خليك انت تقدم لنا l'invitée نتاعك. ايه عزيز، معايا مدام نيلة بوليلة، professeur d'enseignement supérieur, directrice de l'école doctorale de l'IHEC Carthage, responsable pédagogique du master professionnel expertise comptable à l'IHEC Carthage، من اصعب les mastères نعرفوه هذايا. 23 سنة يا عزيز خبرة في التعليم العالي والبحث العلمي. باش نحكيو اكثر على ال parcours estudiantin الكل، on va décortiquer ce parcours-là من licence لل mastère، من اللي ياخذ الباك شنو يعمل l'étudiant بالضبط. نرحب بمدام نيلة ساعة ونقول لها merci beaucoup على الحضور نتاعك معانا. عسلامة الناس الكل، كلكم. انا نحس روحي معناتها familière على الاخر، c'est ولادي الكل. Merci beaucoup على قبول الدعوة مدام، وان شاء الله نعاونوا بالكدا les étudiants وننصحوهم. انا madame، en tant qu'étudiant توا خذيت الباك، دخلت نقرا première année faculté، est-ce que نركز اكثر في القراية ولا القراية suffisante بالنسبة لي انا نجيب moyenne ات طايرين بالكدا؟ المستقبل ينادي، صحيح ولا غلط؟ فيه برشا صحيح، لازمنا نحكيو فيه d'une autre manière، خاطر انا ديما نقول les étudiants نتاعنا، نقول لهم راهو la carrière professionnelle ne s'improvise pas، elle se construit. Donc كيفاش معناتها ديما نفسر ونقول comment on va construire la carrière professionnelle. ال carrière professionnelle نتاعنا ملي كنا نعرفوا وقت ندخلوا ال faculté داخلين نقراو، معناتها on va pas aujourd'hui اليوم discuter باش نقول لكم تقراو ولا ما تقراوش. Un diplôme، c'est un must، le premier diplôme لازم، mais من بعد on va voir est-ce que باش نزيدو ديبلوم، ما احناش باش نزيدو. هذايا هو الموضوع، السؤال اللي تطرح من بعد. اليوم احنا راهو وقت نقولوا les étudiants الكل مش يخرجوا titulaires d'un diplôme ولا d'une licence en comptabilité ولا marketing ولا الكلنا من l'IHEC، من l'ISCAE، من FSEG صفاقس، donc الكلنا مش نخرجوا عندنا le même diplôme. ديما نقول les étudiants، نقول لهم شوفوا راهو tout au long de votre parcours universitaire، il faut faire des distinctions. Il faut travailler sur les distinctions. وهذاك هو اللي يخلي chef d'entreprise في recrutement، il fait la distinction d'un CV à un autre. Donc les distinctions هذوما نجمو نقسمهم لكم sur quatre volets. La première distinction هو il faut s'impliquer dans la vie associative. راهو برشا des étudiants يجيو يقولوا لي مدام راهو ça sera au détriment de قرايتنا. انا نقول، يقول لك تضيع وقت. يقول لي تضيع وقت. Par contre عمره ما كان تضيع وقت، على خاطر il va apprendre sur le tas les soft skills الكل. Par exemple، انت اليوم وقت تكون étudiant très actif au niveau de la vie associative، vous allez tout d'abord travailler en mode projet. هذه اول حاجة اللي تتعلمها. La deuxième chose، c'est que vous allez gérer une équipe، vous allez gérer des réunions، gérer votre stress. Donc, tu n'as pas besoin de faire des formations. Tu es en train de faire la formation sur le tas. Sur le terrain، sur le tas. Donc، avec la pratique. هذه حاجة أخرى ديما أنا نقولها، راهو ملي تحط ساقك في أي institution، il faut faire votre réseau. C'est le networking. Donc, انت اليوم وقت تعمل في ال vie associative، vous allez contacter un chef d'entreprise pour un dossier de sponsoring. Toujours ce que je dis à nos étudiants، نقول لهم il faut prendre contact et surtout، surtout، il faut garder le contact. خاطر ال contact هذاك راهو ما تعرفش كيفاش مش يعاونك من بعد. ريتو انتم من بعد ال deuxième point باش نجيو هما les stages. Les stages. Donc انت اليوم كينك ما انتيش active dans la vie associative، كل شيء باش يتجهم عليك ويجيك صعيب. حتى باش تلقى. وتقولي انا كيفاش اليوم باش نلوج stage. Par contre، si vous êtes familiarisée باش انك انت دخلت عملت هيك، راهي اول اصعب حاجة هي المبادئ نتاعها. Le premier pas. Le premier pas، الدزه الاولى. Donc الدزه الاولى بالحق معناتها انا نقول ديما les étudiants محليهم وكيف يبداو يخدموا كلهم هكا en harmonie ويبداو مع بعض. Donc stage اليوم، اذا كانك انت تحب تمشي تعمل un stage، بالطبيعة كانك انت déjà vous êtes active dans la vie associative، هذيك الباب دقيته وهذيك الحشمة نحيتها، donc vous allez faire votre stage. هنا stage، ده السؤال اللي تسال. الفرق بين stage ات اليوم؟ Est-ce que اي stage adéquat à mes besoins والا فما فرق بين les stages؟ OK غازي، بالنسبة les stages فما اول حاجة هو stage obligatoire و facultatif. وكل مرة يجيو les étudiants: madame، est-ce que نستناو ال deuxième année باش نعملوا stage نا؟ انا نقول لهم jamais، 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 jamais. من العام الاول. من العام الاولاني. Stage، il est pas obligatoire، il faut commencer à faire un stage. باش نقول لكم علاش. علاش؟ خاطر انت لازمك تتعلم. تخدم un projet pour vous. شو معناتها un projet pour vous؟ راهو quelle que soit la discipline نتاعكم، انا اليوم نجم نكون في ال discipline نتاع ال comptabilité، نجم نشد une tenue de comptabilité نتاع صغر un petit business، قاعده نتعلم. نجم نكون انا اليوم étudiant في l'informatique، je développe un site web، نتعلم. Donc نجم نكون انا في ال marketing، نعمل étude de marché، نتعلم. Donc هيك علاش انا شنو نقول لكم، le stage en mode projet محلاه، معناتها يعطيك l'occasion، l'opportunité انك انت تتعلم des compétences، تتعلم des skills، خاطر اليوم راهو le plus important ماهوش الدبلوم. وديما نقول الكلكم تخرجوا بنفس الدبلوم، الكلكم. وين الفرق؟ الفرق donc حتى au niveau des entretiens de recrutement، les chefs d'entreprise اليوم راهو parmi les questions fondamentales، وديما عندي le retour des étudiants، يقول لي: مدام، والله مشيت عملت entretien، ما سالني حتى على ال compétences، راهو سالني قال لي: انت ايش تعرف تعمل؟ راهو انت ايش تعرف تعمل؟ كانك انت اليوم ما خدمتش en mode projet، وكانك انت ما انتيش impliquée dans la vie associative، مش تقول له راني انا عندي des concepts théoriques؟ Donc يظهر لي اليوم les concepts théoriques ما همش كافيين، لازمين، ils sont indispensables، اما مش كافيين. نرجع لك يا غازي par rapport au stage، راهو ثم différents types de stage. فما stage d'observation، ثم اللي هو معناتها débutant. لجماعه ال première année. Dédié لجماعه première année. فما stage opérationnel اللي انك انت مش تمشي تعمل des opérations، quelques opérations، من غاديك تبدا تنجم تجنح وتعمل ال projet نتاعك. À un niveau beaucoup plus avancé، فما le stage fonctionnel، c'est-à-dire vous allez être affecté dans une fonction d'entreprise ومش تخدم ال fonction هذيك. هوني انا ديما نصيحتي les étudiants شنو هي؟ C'est que نقول لهم كل واحد فيكم يحلم حلمه، الحلمه هذيك انت وقت تعمل stage، est-ce que vous allez confirmer الحلمه نتاعك والا باش تلقى روحك انت في الاخر راك tu n'es pas fait للخدمه هذيك ومش تمشي تبدل؟ Donc شفتوا، قد ما نبداو les stages نتاعنا على بكري، على قد ما احنا on confirme notre profil. هيك علاش نعاود لكم الكلمه، قلت لكم راهو le CV on le construit، راهو la carrière ne s'improvise pas. Malheureusement اليوم ما نحبش نجي étudiant خرج troisième année يقول لي: مادام، انا تو مش نعمل؟ نقولوا راهو déjà كان ما عندكش un actif ما تنجمش تعمل حاجه كبيره. لازم background. لازمك un actif، mais toujours on peut se rattraper. باهي. توا في هذه الكل غازي، juste لحظه نكمل لك بحاجه برك. ريتو احنا من قبل حكينا على vie associative، gestion de stress، حكينا على gestion، donc هذوك les stages، donc هذوك الكل ما احنا pour valider، خاطر ال CV لازمنا نزيدو هيك ال tiret ونزيدو هيك النقطه هذيك. Donc احنا من قبل ما حليكم عجبتوني تحكيو على les plateformes وتحكيو على l'enseignement à distance. Donc انت tant que في ال pratique، pour valider cette compétence، ما فيها باس كيف تاخذ un certificat في soft skills ولا un certificat في مايكروسوفت مثلا، Excel ولا PowerPoint، خاطر اليوم ce sont des certificats transversaux، معناتها ما تنجمش اليوم بالحق c'est un atout ليك انت في ال CV نتاعك باش تحسنوا، باش نهار اللي تخرج انت niveau، معناتها le premier niveau، que ce soit licence ولا diplôme ingénieur، donc لازم يكونوا عندك des skills اللي هما transversales qui ne sont pas encore spécifiques. واللي باش يفرقونا من étudiant étudiant اخر. Bien sûr. يا عزيز، انا دخلت première année ال faculté، تعديت بال stage d'observation، عملت le stage obligatoire opérationnel disons، دخلت la vie associative، خذيت ال licence نتاعي، نكمل نقرا والا ما نكملش نقرا؟ C'est ton cas غازي. انا عندي mastère، mon cas. Donc غازي c'est le cas réel، وعجبني المره اللي فاتت في HEC Recrut، مشيت دخلت نلقى غازي pour la première fois من الشيره الاخرى، c'est du côté entreprise، قلت له برافو غازي. هذا اللي نتعلموه sur terrain. Donc شنو النصيحه اللي نجموا نعطيوها لك اليوم؟ من بعد licence، est-ce que c'est obligatoire اني نكمل ماستر ولا cycle ingénieur، ولا نجم غاديك ناقف يزي، نشوف نبوستي ال profil نتاعي ب d'autres alternatives ونمشي نخدم على روحي؟ شنو النصيحه وشنو النصيحه؟ انا ما نعرفش، انا راني je suis maman لزوز ولاد، donc انا اللي نشوف فيكم génération هذه génération ياسر مزروبه. Donc dans le sens que ولدي قبل ما نجي سالته، قلت له تاخذ دبلومك تحب تخرج تخدم ولا؟ Bien sûr نخدم. Directement, c'est vrai. الحاجه هذه on est en train de l'observer هوني مدام نيلة، اللي هما les étudiants قاعدين de plus en plus يحبوا au moins يجربوا la vie professionnelle، خاطر l'associatif زاد يعطينا الفرصه هذيك، نقولوا خلي نجربوا هوني. بالك c'est aux enseignants et aux professeurs de nous encadrer شويه، d'encadrer les étudiants، بالك باش يرجعوهم على ثنيه. ساعات يقولوا لهم لا ما يصيرش، زيد ماستر، زيد اكثر في القرايه، والا تنجم directement تبدا الخدمه. دو سؤال نصير نتاع غازي، شنو هو النصيحه اللي نجم نعطيها؟ Donc نصيحه انا اللي نقول راه ما ثماش حاجه تمنع حاجه. انا pour moi اليوم خديت ديبلوم، بلاش ديبلوم صحيح ما نجمش نجنح. L'after diplôme او من بعد الدبلوم شنو هو نعملو؟ ما نعرفش. نصيحتي للناس الكل شنو هي؟ Est-ce que انا le fait d'avoir un autre diplôme، السؤال اللي تسال، شنو مش يزيدني؟ علاش باش نقول لكم؟ خاطر انا اليوم عندي شويه هكا، حتى انا راني نسال روحي en tant qu'enseignante، نقول اليوم مش نزيد ديبلوم اخر شنو يزيد؟ Est-ce que le fait انا باش نزيد ديبلوم اخر، c'est une certitude que انا je maîtrise des compétences et une expertise bien déterminée؟ Je réponds automatiquement par un non. علاش؟ خاطر باش نقول لكم حاجه، ديبلوم في الاخر انت عندك diplôme، c'est une moyenne arithmétique اللي انت عندك 10، تنجم انت عندك ب les modules transversales، وهذا c'est un cas، c'est le vécu اللي قاعدين نشوفوا فيه اليوم، ب les matières transversales vous allez avoir à peu près 30% des crédits نتاعك، وعندك des notes طالعين برشا على الاخر، alors que في les matières de spécialité نتاعك طايحين. ولا ما عادش garanti. ما عادش garanti ال diplôme. Donc اليوم تقول لي madame، est-ce que نزيد ديبلوم اخر؟ انا نقول لك ما نعرفش. Juste انا نحب نقول لك راهو j'attire l'attention نتاعك، باش تزيد ديبلوم واحد اخر راهو بيه وعليه. Donc باش تزيد ديبلوم واحد اخر، اول حاجه وين باش نزيد؟ Donc normalement كل étudiant il a la priorité في l'institution نتاعو باش يمشي يقرا في l'institution هذيك، يعمل un master. Mais la capacité ساعات. ساعات ما ياخذش. فما capacité في كل institut. Par exemple باش ياخذوا 30، ال rang 31 ما يلقاش الماستر نتاعو، شنو ينجم يعمل هذاك؟ Donc ريتو هذاك اللي rang 31 ما يلقاش الحظ نتاعو، donc هو normalement il va s'orienter vers le privé والا مش يخرج. هذوما هما اللي احنا قاعدين نسمعوا فيه، وكل واحد يجي يقول لك مدام بربي يعطيني lettre de recommandation مش نخرج ومش نخرج. انا هوني نصيحتي شنو هي؟ كانك مش تمشي لل privé والا مش تخرج، essentiellement il faut vérifier diplôme اللي انت مش تاخذه، c'est un diplôme qui est homologué par l'état اللي انت مش تمشي لها. من قبيله برك كنا نحكيو على la codiplomation وجبدنا حكايه la codiplomation. ال problème c'est quoi؟ هو en fait نصيحتي ل les parents و les étudiants انه نهار اخر وقت ولدك يحب يخرج، وقت مش تجي تبعثه، ولا حتى في تونس عنده une codiplomation، il faut vérifier ال diplôme الثاني اللي مش ياخذه، est-ce que c'est un diplôme homologué par l'état ولا لا؟ Je m'explique davantage. اذا كانوا le diplôme n'est pas homologué par l'état، ça pose un problème من بعد في l'équivalence. معناتها بنتي ولا ولدي نجموا ياخذوا un diplôme français mais qui n'est pas homologué par l'État français. Donc dans ce cas، وقت ولدي مش يرجع لتونس، il aura un problème au niveau de l'équivalence نتاع الدبلوم نتاعو. Donc نصيحتي للناس الكل، بربي ثبتوا معناتها في les institutions partenaires، les universités privées والا les universités étrangères اللي مش تمشيو لهم، باش تشوفوا est-ce que vraiment les diplômes هذوما sont homologués ولا non homologués، خاطر vous pouvez avoir un diplôme d'université اللي تنجم تاخذه تخدم به par exemple sur le sol français، من نهار اللي تاخذ قرار انت باش ترجع ما عنده حتى قيمه. Donc نصيحتي لكم الثانيه هو au lieu de s'orienter vers le surdosage ولا doper les diplômes، il vaut mieux s'orienter vers la certification internationale. اليوم نعرفوا الكل les certifications internationales، c'est un diplôme universel، c'est un passeport universel. Je m'explique davantage. Supposons que انت اليوم vous allez postuler pour un domaine bien particulier، par exemple vous allez postuler pour une certification في risk management ولا في CFA. Donc dans ce cas، cette certification، elle est internationale. Tu n'as pas besoin de faire ni équivalence ni rien du tout. في العالم مجمع، معناتها c'est pas limité لل sol اللي انت مش تمشي له. واضح، à l'international. C'est un passeport international. Ça te permet باش تجنح. Donc انا بالحق نصيحتي اليوم c'est que une fois vous allez avoir votre premier diplôme، تدخلوا تخدموا. Et en même temps, vous allez postuler pour les certifications internationales. خاطر généralement, الكلهم يصيروا avec un enseignement à distance, avec un temps flexible, et vous pouvez faire les deux à la fois. Et les plateformes موجودين. Les plateformes موجودين على الاخر اليوم. L'information موجوده، les centres d'examen موجود، donc وماذا بيك يكون عندك passeport في يدك تجنح بيه، mieux que عندك diplôme اللي هو تلقى ديما ماكيش sûr وين مش تمشي بيه. Exactement، هذا en tous les cas نصايح اللي نجموا ناخذوهم نتصور اليوم غازي. احنا باش نواصلوا، حكينا على les stages، حكينا زاد donc على les certifications، على les diplômes، على الشيء هذا الكل. ثم حاجه اخرى غازي؟ يلا. في 20 secondes، message les étudiants. راهو l'étudiant كيما الكوارجي اليوم، الكوارجي عنده un manager يتلهي له بال carrière نتاعو. L'étudiant ما عندوش un manager، il doit être son propre manager. وكما قالت لكم madame نيلة، la carrière ne s'improvise pas. اقرا حسابكم من الاول، من اللي داخل ال institut، شنو باش تعمل exactement. À travers madame نيلة هانا رينا la majorité نتاع les parcours estudiantins. نعرفش غازي وعزيز، نجم نزيد حاجه؟ راهو الكلنا à un certain moment نجمو نعملوا une reconversion. Bien sûr, bien sûr. Reconversion professionnelle. Donc reconversion professionnelle هي مهمه برشا، معناتها تنجم انك انت، هيك علاش انا ديما ناكد على le rôle des stages، خاطر انت à travers votre stage راهو حتى à travers le profil نتاعك تنجم تكون انت تخدم خدمه auditeur، اما ما تنجمش تكون un contrôleur de gestion. هذا exactement، se découvre، اللي نجم يكون زاد موضوع هذا من المواضيع اللي نحكيو فيهم prochainement، علاش في Étudiant. En tous les cas، شكرا لك madame نيلة، مازلت تبدا تكون موجوده معنا في.